bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongo lasu odinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sulabo mpunya bawenge di mala o langa mwenge mwa David boya na dom na samba. Ndena di malanga mo esele biso di longe mwenge mwanei na lombi ukala tasu ya mienge mabona Kristo. Ne munyenge na sangwa sunyamo alango ntolao obetiledi. Ne munyenge na sangwa sunyamo alango ntolao obetiledi. Bibele londinde na maniaka pete na Yesu atondi pemba. Ne munyenge na atondimba. Atondimba, atondimba. Ne munyenge na atondimba. Atondipe namba. Tona dimbe ya monala owe. Ama tondomba tona bendene. Njika mutamneno omulema. Kena numsele na atondimba. Ne munyenge na atondimba. Atondimba, atondimba. Ne munyenge na atondimba. Atondipe namba. Njika elongi na malongono. Kenen mukoledi o edubao. Mwenge mamene munobuinde ya. Njika maniaka atondipemba. Ne munyenge na atondimba. Atondimba, atondimba. Ne munyenge na atondimba. Atondipe namba. Atondimba mbape na tondimo. Ndolo nde bolimo awe dinom. Apoi owo namba na bewonja. Bale iwiye atondipemba. Ne munyenge na atondimba. Atondimba, atondimba. Ne munyenge na atondimba. Atondipe namba. Ne munyenge na atondiwa. Ne munyenge na atondiwa. Atondiwa, atondiwa. Ne munyenge na atondiwa. Atondipe nawa. Na ditondobe. Ne munyenge na ditondobe. Ditondobe, ditondobe. Ne munyenge na ditondobe. Ditondobe bese. Alleluia. Mwenge ibuya na dom na samba. Oten etila bena. Sesa Yehova abasibi bese. Pandisemo abinyo matumba mese. Ebanja ndedao ekolo o nyolasu. Mbala Yehova pe etingam bebe bese. Alleluia. Amen.
bona tete na bona yeye. Mun mwenge nde mwe otete na ye ne bwe na mwatano dibe no bibel akotele no umaiwo monde mwe mwenge mwe sungu buka minemese tutibwa bandongo mwingi ande kaneni mabusano lema mwa mwekwadi kapoka njeye ne tilabe mlopo mwao bebeledi osesa Yehova. Bebeledi osesa Yehova. Ben bebeledi besi ben dando be onyola basibi be onyola matumba mese de di masesa sonde Yehova onyola nje di mapandi sende mo onyola nje di masesa ndemo ekwadi mlonge ngoso onyola na ndedao ekolo otete nasu. Ndeda loba ekolo otete nasu. Bona tete na bona yeye. Dinyungumente malonge masu otete na kwedi makoye biso. Malinga bemba bwelema pasa ebwan ikon dibena minda ndando yange mabandan na mambo mani kanyayambadi maboa mbei sitongwele la mianu jena diwele ponda iwo langa etum wone ndeda Yehova bondene bwandedao nde tobo umonyasu ngana jitala ngedi oni ponda di matakano o nyola pasa di ntodine di malanga na bobsela nyolo na bane ba pepe batiti omlemle mwa betemedi nde mulonge ngoso ende kwa lisane owana mba na ndeda loba ekolo onyolasu njepe yena ye mbale ye yala ye mbale yeketenge onyola na nunye na kalambula bosono manengende dipitala obokate omonya man mena mamene ne nyola sona ponda monde e mota takia buka bato bese nde buka nanika abandolo ditengene uwele jene bondene bandeda Yehova otete nasu unyola na yeketenge diboledi nde dibumbe temela sim dititi bekaise di baluba bebete na songo nyola songa ke yeketenge tomonya su aima songo belepe didi beso ndi penye na disi nongo nende da Yehova mbadi ni peti ditenge nobola nelongela su nimbadi nyende sengane lamo motunu dango obetikan be na biso peje no tumba ene be mumudio monde ekwale mopende etutele biso na di seseloba de di tutele pe bane ba pepe na ba seseloba e banjande da Yehova ekolo monyango ekolo pe omonyango yepete na ubunba wenge muna tete muna ye osima wele jene bundene bande dao wasabu subao yete na osima wele jene mo longo esibe wolo
Ebanja jitala ngiri jene lasu la mambo. Ledi maloise malunge masu. Jene lasu la mambo. Longo nate misomongo mawele jene mambo. Kapoka njete te amene nomo. Nde de umlema mongo bunbunya wawenge. Nandida Yehova ekolo onyolango. Oitimbisele peto kolalande dao umunyango yoma busambu. Nde odi wengi sana. Bane mo munyenge. Nde unyengi sepe matanga mungo malunge. Kaponda patan yalau odinala Yesu Kristo sangu. Amen. Titena lobala lunge ni mnyenge mbape okwalisane owabu mbwa wenge nandidango ikolo umonya. Ndidango ikolo umonya. Ndidango ikolo umonya. Bodimbe wei. Bulamba ipolo topo. Bulamba ipolo jongela. Bulamba ipolo dangwa. Eselembana na wise umonyango misongima malunge. Eselembana na kasane wayene yalema kwalisane mbana yana mba abinyobese bawoli na babambe miona midili dena mabula biyo umse. Dena to lambo to diwo. Disi ye use bundene bande dango o tangalam la londo tenge. Ayo vande dango ikolo umonyam. Na ikolo no monyam ni kapende ikolo no umonyam mona monya sute. Iselena ninka ibe mbala njiba mlima nyatumbalongo. Ban besebe na ba matake din todine. Unyola bibolo baba be na badingele babo. Kusa bana banywe. Pepele mambo amasu. Uwenye beida mudie no pasa. Dengolo wake na penda. Banongo ipola busu. Pepele mo. Na moote awele jene bundene bande dango unyola. Mwemba mongo. Wena mutimbinde umeswa. Umabe puledi. Wene yalango itimbino nde unyola babe na basibi owaba mombwe milong mongo yoma busambo. Ongwane tumbalongo wele bia nande dango ikolo. Banjanin ke bianete. Kebe bolo pebe mabupe. Mange yamena wao madukwano. Namse yene yalabun mbunya. Wabe biso sipse la nyolo. La babe na malunge malundi no nande dango. O Kristo Yesu sango nule biso na di makane tedi kwa lindena. Ati tenya sunye omo. Indina longo di dubabe. Jani alongo diye. Jemi alongo di bolane wase kana jeno moy. Bola biso da wenge kana minya mese. La kisema usema su. Kana biso pedi malakiseno ma usema ba ma usane biso. Osidiele biso makekisan. Nde sunga biso bube. Ebanja jani agende longo na nginya na sesa bibebese. Amen. Na bulenje ose sasango. Eweke di kamba. Sesa muweke di tombolo etiti ndena ben so we ulonge ya muweke di. Tum na beno we longe ya muweke di. Elonginde ye lamdongo obole ya muweke di. Sesa Yehova. Alleluia. Amen.